Hasteni thanglaisuni hapharo chasamung tubunani bagwi samung tang rwjagwi tongo thangnai sal kolokma romwino. Abono rwksawino Assam Agartala Sabrum Jatiya Laharo charwi tisanani bagwi samung tangwi tongo National Highway Authority. Khlaijagwi tongo lama kuar tei kepleng khlainani samung. O samung khlai rwna thangwino tabuk nukjagwi tongo dal bidal jwngjal. Deramung mari maya wngwi chasalo Jatiya Lahar muthup laikha amchaini lukurok. Patimung Teliamura bwkhasteni 46 mile ni Krishnamoni Para amchaini Jatiya Laharo. Hamkwnaini samung humungo je borokni thai, je nok huk deranai borokni deramung mari rwnani hwnwi kok rwjakmani. Phiya jora kolokmani ulobo amchaini khung ba chichar nukhungni bororokno rwjakya deramung mari. Waisa tei waisa thangwi sajakbo mungsa sak nangya National Highway Authority. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi Jatiya Laharo muthup laikha. Patima thaio thangwi sogwikha MP Reboti Tripura. Lam muthupnairokno koklam samani ulono Jatiya Lahar muthupmano rosawi rohorjakha. Datino koklam salaimani bisingtwino jwngjal yak kak rwnani chaitokjagano hwnwi sakha MP Reboti Tripura. Highway khlai khe hinkhe abo borok nai mano. Kintu abo rogo thang hinkhe chini abo tongnai. Bujikha? Ang joto kok sanai. Chwng norok je rommani abo thik tongo. Pasapasi chwng samung bo khaina nangnai, norokni bo naina nangnai. Abono sir, ADC ni kotokguli niyom tongo. Age bo sir, age bo sir, ya, abo 8 mas kai thangkha bli sir. Omo hai khe khai no, age bo waisa khaikha sir. Omo hai no, abo khe yang thangdi, yang thangdi. Khaimani pore bo, joto borok 20 din, 30 din somoi rikha. Thik ase, ang sombar achuk rano borok bai. Norok bai ang teibo malainai. Ang tongo prai 10-15 din ang Tripura tongo. Pore ang thana nangnai abo. O bisingno ang norok bai teibo achuknai. Jatiya Laharni sanmungo amchaini khungnwi khungtamni nok swbaijakha tei rubber buphangrok tanjak baikha, phiya aboni mungsa deramung mari rwjakya hwnwi salaikha tungphlajak lahar muthupnairok. Chwng mo tini lama kasulaimani hwnkhe chini kothom hwnkhe mane lama kotor khaima to chwng jotono kaham. Kaham to kaham ni chini bagwi no kaham, jotoni bagwi no kaham. Karon hwnkhe chini onek khoti wngkha, o khoti wngmani bisingo tak sabo phai chwngno jobab ri phaikha. Je thaio hasteni thanglaisuo cherwi tisanani bagwi Jatiya Lahar swnamjagwi tongo, a thaio baksa bororok nukhungo nukjagwi tongo deramung. Dosao kwlaijak lukurok chubanani bagwi tamo yapri naharjakno bwskangni salo tabuk abono naithai. Bureau Report, Kok Khorang.